Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma DJI. Producent tych oto urządzeń. To jest mianowicie kamera Osmo Action 3, a to jest dron Mavic 3 Classic. Trzymam je dość delikatnie i z zabobonnym lękiem, bo obsługiwanie tego to domena Andrzejka. A partnerem wszystkich naszych odcinków z wyprawy do Meksyku jest serwis wakacje.pl, z którym możecie odwiedzać różne przepiękne zakątki naszego świata. Dzień dobry. Wczesnym rankiem przyszła mi do głowy taka konstatacja, że trudno zachwycać się kolonializmem jako całością zjawiska, ale z drugiej strony jakże trudno nie zachwycać się postkolonialną architekturą, zwłaszcza jeśli jest ona posthiszpańska. Jestem w mieście Valladolid. Jeśli śledzicie nasze przygody, to był poprzedni odcinek. Jest ranek i za chwilę stąd wyjeżdżamy, ale zanim stąd wyjedziemy rano, zanim skądkolwiek rano wyjedziemy, ważne jest śniadanie. No mam tutaj coś absolutnie klasycznego dla nie tylko Yucatanu, mianowicie dla całego Meksyku. Huevos rancheros z dodatkami. Huevos rancheros, czyli jajka po ranchersku, jajka sadzone, podawane na kukurydzianych tortillach. One tutaj wystają. Nie chcę zburzyć żółtka, o widzicie. Do tego albo opuncja smażona, albo zielona papryka. W tym wypadku papryka. To jest smażone razem z cebulą i kukurydzą. Pasta z fasoli. Kawa, świeżo wyciskany soczek, miejscowe, nie mówię tutaj o mieście, ale mówię tu o miejscu, tym miejscu, domowe konfitury. Sądząc po kolorze, to jest chyba konfitura z papai. O, frutas, por favor, si. Gracias. I owoce. I teraz tak, Meksykanie zupełnie jakby słuchali dietetyków, zawsze najpierw jedzą owoce, a potem inne rzeczy. We Włoszech czy też we Francji owoce jada się zamiast deseru. Ale jak sobie zapełnimy żołądek inną treścią, to te owoce lekko w żołądku gniją. No tylko teraz mam straszliwy dylemat. Mianowicie, jak zacznę jeść te owoce, to mi jajka wystygną. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Dobra, niech trochę mi tam w środku pognije. Muszę wam huevos pokazać. To jest cudo. Sos pomidorowy, delikatny, to nie jest ostre. Tak mnie mam przynajmniej. Ten kukurydziany smak tortilli. Tutaj w ogóle pachnie kukurydzą. Pachnie kawą, pachnie kukurydzą i pachnie owocami. Jest wiele na świecie lepszych śniadań niż full English breakfast, ale to w peletonie ma zdecydowanie koszulkę lidera. Dla mnie przynajmniej. Moi drodzy, wystartowaliśmy z Valladolid i jedziemy w kierunku miasta Mérida. Ale czy dzisiaj tam dojedziemy? Bóg jeden raczy wiedzieć, gdyż po drodze mnóstwo atrakcji. No na przykład to miasto, miasteczko w zasadzie, Temozón. To jest adres
godzien odwiedzenia ze wszechmiar. Każdy, kto interesuje się jedzeniem, powinien tu trafić. Kiedyś była to stolica meblarstwa. Bardzo ważny meblarski adres. Ale zauważono, że skoro mają odpadki drewna, to można ich użyć do produkcji żywności. Czyli zaczęto wędzić. I dzisiaj jest to najważniejsze wędzarnicze miejsce w całym Meksyku, nie tylko na Jukatanie. Dzisiaj nikt nie używa odpadków meblarskich, gdyż szybko się okazało, że wędzenie jest znacznie bardziej intratnym zajęciem niż produkcja mebli. Więc drewno, miejscowe drewno o majańskiej nazwie dzibicze, to właśnie ono daje tym wędzonym rzeczom niezwykłego posmaku. Wędzenie na gorąco. Jakie mięso się wędzi? Wieprzowinę w różnych postaciach. Ale zanim trafi ona do takiej komory wędzarniczej, jest do 2 dni marynowana w mieszance soli, achiote. Achiote to po polsku arnika właściwa, daje czerwony kolor oraz przyjemny smak. Oraz dodaje się do tego odrobinę chili habanero. Dobra, pokażmy to i spadajmy stąd, gdyż uwędzimy się i my. A ja nie jestem wieprzowiną, więc nie będę po wędzeniu smakował aż tak dobrze. Spadówa. Przy wędzarni mamy sklep i restaurację. No to najpierw sklep. To są wędzone żeberka i wędzone radki. No to jest doskonałe na wywar, to można udusić, ale to jest miękkie, to można jeść również bez wcześniejszej potrzeby gotowania. To 2 rodzaje jukatańskiej kiełbasy chorizo. Ta wygląda klasycznie, tak jak w Hiszpanii, czy też chourisu w Portugalii, czyli kolor idzie od papryki czerwonej. Ta wygląda trochę jak kiszka, ale to nie jest morcilla, to jest również chorizo. Dlaczego jest czarna? W środku też jest papryka, ale tę paprykę tutaj opala się niejako, trzyma na patelni suchej tak długo, aż ona czernieje i daje temu właśnie taką niezwykłą barwę. To jest longanisa, czyli kiełbaska, z której słynie Valladolid i okolice. Tutaj jest wspomniana wcześniej morcilla, czyli kiszka bez krwi. Nie, jest troszeczkę, ale bardzo niewiele. A to tamales. Liście bananowca albo też liście kukurydzy. W środku masa kukurydziana doprawiana na różne sposoby, bardzo często kurczakiem. Ale w tym wypadku kolosalna różnica. W środku jest carne ahumada, czyli to właśnie. To jest to, co widzieliście w tym piecu wędzarniczym. Posiekane carne ahumada, czyli wędzona wieprzowina, wymieszana z masą kukurydzianą i normalnie tamales najczęściej gotuje się na parze, a w tym wypadku te tamales były wędzone, więc znowu mamy ten cudowny aromat owego drewna, który w ogóle tutaj w powietrzu się unosi. Powiedziałem, że najpierw sklep, a potem restauracja. No więc trzeba słowa dotrzymać. Mam wspaniały zestaw degustacyjny. To jest pokrojone, dlatego że należy to zjeść, no tak jak jedzą miejscowi, czyli tortille gorące w takim specjalnym pojemniku, żeby trzymały ciepło, przeróżne sosy, ale nie będę komponował swoich tacos, tylko po prostu dziubnę odrobinę, żeby wam opowiedzieć, jakie to jest. To jest jedyna miseczka nie z sosem. To jest mianowicie zupa fasolowa, która również temu zestawowi towarzyszy. Bardzo delikatna. Zresztą mój stosunek do fasoli jest jednoznaczny. Si. Tamales. Nigdy w życiu takiego nie jadłem. Więc zrobię to tak jak
powinno się zrobić, czyli również wezmę troszeczkę tego sosu, który tamales towarzyszy. O, wielki kawał, ja wiem, może tu jest nóż. Jest, żeby sobie ukroić mniejszy. Poza tym sztućców nie ma, no bo wszystko się wkłada w tortillę i je tacos ręcznie. Ale to mnie niezwykle kręci. Wręcz perwersyjnie dobre połączenie kukurydzy od tej masy i ten dymny posmak wędzonej wieprzowiny. Marzyłem, żeby tego spróbować. Nigdy w życiu tego nie jadłem, ale wiele o tym słyszałem. Mianowicie queso de Oaxaca, czyli ser tutejszy, znaczy nie z tej miejscowości. Ser, który w ustach ma taką konsystencję jak mozzarella di bufala. Zobaczcie, on się na takie włókna cudownie dzieli. Kremowo-mleczny, wspaniały. No dobra, to co? Żeby was tu nie zanudzać. Chorizo, chorizo, chorizo. Tak wygląda. Nie, to jest chorizo? Chyba tak. Czy to jest ta druga kiełbaska? Chorizo, o, i carne ahumada. To najpierw carne. Widziałem reportaż o tym, jak przyjeżdżają tu Amerykanie, tak, właśnie do tego miasteczka i masowo importują tutejsze wędzarnicze wyroby. Słuchajcie, to jest w kwestii wędzenia po prostu światowa ekstraklasa. Co prawda kąpałem się przed śniadaniem, tak jak zawsze, ale w tym wypadku wykąpię się również zaraz po śniadaniu. Bowiem dojechaliśmy do haciendy Oszman. No i znowu ta sama historia. Mówię wam o tym niemal w każdym jukatańskim odcinku, ale to jest istota tutejszej ziemi. Dlaczego ta hacienda, wel hacienda powstała? No bo była woda. A skąd ta woda? Z cenoty, czyli z tej naturalnej studni w wapieniu wypełnionej deszczówką. No i ta cenota to dzisiaj kąpielisko. A jest to cenota pewnej kategorii, w takim sensie, że różni się od tych najczęściej spotykanych zamkniętych dziur w ziemi z wąskim wejściem. Wyróżniamy dwa rodzaje cenot, zamknięte i otwarte. Ta jest oczywiście otwarta. Te otwarte powstawały wtedy, kiedy woda na tyle rozpuściła kopułę skalną, że ona się zawalała. To drzewo wyrosło tutaj najprawdopodobniej, kiedy jeszcze mieliśmy ową skalną pokrywę. I spójrzcie, jak niezwykłą pracę wykonało, jak głęboko korzenie wpuściło, żeby móc się napić ze źródła. No, zważywszy na ilość ludzi, raczej nie będę z tego źródła pił, ale zawsze można się w nim schłodzić. Coraz większa liczba odwiedzających sprawiła, że dzisiaj chcącym się wykąpać każe się zakładać kapok. No, to jest zrozumiałe. Miejscowi się znają, więc wiedzieli, kto umie pływać, a kto nie. A przyjedzie tutaj taki autobus, w brzuchach mają po 15 tacos i po butelce tequili albo też mezcala. No i mogliby pójść na dno, a to dno jest dość nisko położone. No, w każdym razie każdy chciałby być Johnem Weissmillerem występującym w roli Tarzana. No ja też bym bardzo chciał. No to zaraz będę. Nie no, przecież ja tego nie boję. Wyobraźmy sobie teraz, że jestem Tarzanem, a tam jest dżem.
Cudownie byłoby w tym czymś zanurkować, no ale nie mogę, gdyż ten kapok utrzymuje mnie niczym korek na powierzchni. Nawet tutaj ja ze zwykłą rurką i maską pewnie mógłbym dostrzec tę niezwykłą formę. No po prostu jaskini w wapieniu ze stalaktytami, a może i jakimiś stalagmitami, wypełnioną wodą. Tu nie można, ale są takie cenoty, gdzie nurkować można i w dodatku można to robić przy użyciu profesjonalnego sprzętu, kilkadziesiąt metrów głębokości. I to jest podobno nurkowa gratka niezwykła. Mówię podobno, gdyż nurkiem nie jestem, tylko rekreacyjnym. Ale tutaj jeszcze raz pragnę na to zwrócić uwagę. No nawet tak dość bezmyślnie, bez ruchu, niczym człowiek korek utrzymując się na powierzchni, możemy zobaczyć coś, czego normalnie nie widzimy. No bo nie widzimy korzeni drzewa pod ziemią, a to jest jakby pod ziemią, chociaż nie ma tej spalnej koszuli. Drzewa też lubią się napić. Miasto Izamal, założone przez Hiszpanów zaraz po ich przybyciu na Yucatan, czyli już w XVI wieku. Oto dziedziniec klasztorny klasztoru franciszkanów, niezwykle imponujący, jeśli chodzi o wielkość, ponieważ twierdzą źródła, że jest to po Watykanie największy tego typu dziedziniec na świecie. Miasto nazywane jest powszechnie żółtym miastem, ponieważ jego historyczna część to właśnie żółte ściany i białe elementy, ale ono kiedyś takie nie było. Takowe jest dopiero od roku 1993. Wówczas to bawił tutaj z wizytą papież Jan Paweł II i pomalowano wszystko w kolory Watykanu. Rząd meksykański niektórym miastom przyznaje tytuły Pueblos Mágicos, czyli miast magicznych. Nie chodzi tylko o samą zabytkową strukturę, chodzi również o pielęgnowanie lokalnych tradycji i lokalnej kultury. No i dzisiaj widzimy dwa takowe miasta z 4, które na Yucatanie noszą ten dumny tytuł. Valladolid i właśnie Izamal. Stąd widać wyraźnie, że klasztor góruje nad miastem, chociaż na Yucatanie w zasadzie nie ma żadnych wzgórz, ale postawiono go na dawnej świątyni majańskiej. Powiedziałem, że to Hiszpanie założyli Izamal. Ale żeby być uczciwym, trzeba powiedzieć, że wcześniej było tu majańskie miasto. Choćby dalej uczciwości się trzymać, trzeba dodać, że z przybyciem Hiszpanów to miasto było niemal upadłe, prawie całkiem opustoszałe. Tamta świątynia majańska zamieniła się w klasztor, ale są pozostałości po drugiej. Osobą, która zapisała się dwojako w historii Yucatanu, był jeden z pierwszych biskupów, mianowicie Diego de Landa Calderón. Otóż napisał on niezwykle cenną relację, pierwszą europejską relację z Yucatanu, ale też zrobił rzecz straszną, mianowicie spalił wszystkie majańskie zapisy, księgi oraz mnóstwo religijnych symboli. Tak naprawdę do naszych czasów przetrwały 3 majańskie kodeksy i wszystkie 3 są poza Meksykiem. Najbliżej nas jest w Dreźnie. Do Drezna mamy kawałeczek, więc jeśli chcecie kulturę majańską lepiej poznawać, nach Dresden bitte. Miasteczko Hochtun. Przyjechaliśmy tutaj specjalnie, by pokazać Wam miejscowy cmentarz, gdyż w ogóle miejscowe cmentarze są niezwykłe. No po pierwsze kolory, olśniewająca feria barw. Co roku przed Wszystkich Świętych, czyli Świętem Zmarłych, te groby są odmalowywane, jeśli jest je komu z żyjących odmalowywać.
Po drugie, forma pochówku inna niż u nas. No tutaj jest skała pod spodem, więc niezwykle trudno jest wykopać grób. Zatem ciała kładzie się w takich komorach i zalewa je wapnem gaszonym. Kiedy zostają same kości, rodzina te kości przenosi na górę do tej jakby skrzynki, takie osuarium. I mamy tutaj kości całych pokoleń. W ten sposób zwalniają się kolejne miejsca bez konieczności kopania nowych grobów. Na grobach różne inskrypcje, oczywiście krzyże, Matka Boska z Gwadelupy, ale również symbole, które mają oddawać pasję tych, którzy tutaj leżą. No, zobaczcie, mamy tutaj po prostu grób z herbem piłkarskiego klubu. Podobnego typu cmentarze w sensie kolorystyki, no bo zupełnie inny rodzaj grobów i pochówków są w Rumunii. O ile sobie dobrze przypominam, na Bukowinie jest tam taki słynny, wesoły cmentarz, bardzo kolorowe groby i również malowidła oddające niegdysiejsze zajęcia tych, którzy w tym grobie spoczywają. W ogóle warto odwiedzać cmentarze. One są również częścią kultury i historii danej ziemi. Jukatańskie ptaszki ćwierkały, że jeśli dojeżdżając do Meridy zboczymy z głównej drogi i pokonamy szutrem kilka kilometrów, dojedziemy do po pierwsze pięknej haciendy, hacienda Nokczan, a po drugie dojedziemy do haciendy, w której spotkamy naszych rodaków. No więc jesteśmy. Historia jest tak naprawdę niezwykła, no bo jesteśmy gdzieś zagubieni w odmętach Jukatanu. Wiedziałem, że jadę do Polaków, znałem nazwisko, ale nie wiedziałem, że my się znamy. Oto gospodarze, Anka i Tomek Korpałowie, a my z Anką widzieliśmy się w Krakowie kilkukrotnie. Anka prowadziła restaurację El Toro przy Placu Wolnica, tam teraz działa piękny pies. Balkanica, to również było twoje dziecko. No i nagle tutaj, skąd się tutaj wzięliście, moi drodzy? Wzięliśmy się z Wysp Kanaryjskich, z Gran Canaria, gdzie wcześniej mieszkaliśmy 6 lat. A teraz tutaj. Co was wygoniło stamtąd? Niestety pandemia, stety albo niestety, dlatego że uważamy tę decyzję za bardzo dobrą. Tutaj jest inaczej oczywiście, natomiast absolutnie tego nie żałujemy. Tomek też podziela twój entuzjazm? Teraz tak. Na początku nie? Na początku nie. Że co, że pancerniki, tarantule, żmije, no tego na Wyspach Kanaryjskich nie ma. Wyspy Kanaryjskie jakoś mnie ustabilizowały, natomiast tutaj jakoś tak rozłożyłem ręce, nie wiem gdzie jestem. No ale no jak, jesteś po prostu w jukatańskim interiorze i słyszałem, że macie wielkie plany, no bo Tak. Tym miejscem się, zdaje się, tylko opiekujecie, Tak, prawda? to jest hacienda naszych przyjaciół, którzy na co dzień mieszkają w Szwecji. Ale są Polakami. Tak, są Polakami. My budujemy się 300 metrów stąd. Tam? Tak, tam, dokładnie tam i budujemy się również w stylu jukatańskim. Zaczęliśmy już powolutku do przodu. Czyli co, tu będzie taka polska kolonia? Tak, tak, nie jesteśmy jedyni, oprócz tego są jeszcze jedni nasi przyjaciele, którzy też będą niedługo zaczynać budowę. To będzie miasteczko. Tak. Jak się będzie nazywało? Sama ulica dojazdowa będzie się nazywała Via Kaszanka. No dobra, dla miejscowych to będziecie musieli dać dwujęzyczne tabliczki Morsia na przykład. Niech będzie Morsia, tak. Wiecie, nie chcemy podglądać tutaj waszego życia codziennego, zresztą nie mamy na to czasu, ale jest jedno pomieszczenie, które o człowieku niezwykle dużo mówi. Tym pomieszczeniem jest kuchnia i gdybyśmy mogli zajrzeć do kuchni i moglibyśmy coś w tej kuchni zrobić, z tego co wcześniej gadaliśmy, to ty kochasz meksykańską kuchnię, a Tomek cały czas śni o rzeczach hiszpańskich. Tak. Ale ja mam pewien pomysł na danie. No ja wiem, że ono nie jest może bardzo hiszpańskie i pewnie je znasz.
słuchaj, będę cię karmił osobiście, żeby cię przekonać do tej kuchni, gdyż mnie akurat to wszystko tutaj smakuje, ale tu jest dużo punktów stycznych. No jest, w Hiszpanii jest chorizo, tu jest chorizo, w Hiszpanii jest morcilla, tu jest morcilla. Dzisiaj jedliśmy, było i chorizo, i morcilla blanca na przykład, bez krwi kaszanka. I to było ekstra, ale do tego były takie sosy, jakich w Hiszpanii nie ma. Pracujesz nad nim? Cały czas pracuję. Cały czas pracuję. Tomek jest tutaj tą kuchnią europejską, natomiast ja jak najbardziej dużo eksperymentów w kuchni meksykańskiej. Dziewczyna zawsze była szalona, z tego co pamiętam, a szaleństwo, jeśli jest włożone w karby mądrości, jest tylko cnotą. No to co? Do kuchni idziemy. To, co, moi drodzy, widzicie w tej chwili, to w zasadzie jest rosół. No bo to jest, co prawda, baza do zrobienia potrawy, która finalnie z tego powstanie, ale to się niewiele różni od naszego rosołu. Co jest w środku? Mieszane mięso. Mieszane mięso, cebula przypalana, No, czyli tak jak w rosole. seler, Aha. marchewka. No, czyli rosół. I to się gotowało na wolnym ogniu, sobie mrugało. I to będzie baza do dania, które się nazywa sopa de lima. A teraz ja to przecedzę. Czy będziesz na mnie krzyczeć, jeśli coś rozleję? Nie. Przecedzę to tutaj, tak będzie wygodniej. Mieszane mięso, czyli wołowina, wieprzowina, drób, cebula, marchewka, seler, cebula przypalana, ale pachnie to bardzo intensywnie. Jakieś przyprawy, których nie ma w rosole. Dodaliśmy ziele angielskie, które tutaj się nazywa pimienta de Tabasco. Pimienta de Tabasco. No, stan Tabasco jest niedaleko stąd. W Tabasco jest uprawiany. I jest jeszcze pietruszka i liście laurowe. Liście laurowe stąd, z Yucatanu. Dobra, i teraz z tego, co wyczytałem w książkach kucharskich miejscowych, w środku powinna znaleźć się pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka, czyli jakbyśmy powiedzieli w języku ogólnohiszpańskim, Pechuga de pollo. a ja to powiem po urugwajsku. Pechuga de pollo. Uwielbiam tę urugwajską wymowę. Dobra, i teraz to powinno się gotować 20 minut, pół godziny. Chodzi o to, by zrobić coś, co bardzo często się tutaj robi, czyli mięso shredded, jakby powiedzieli Amerykanie, albo pulled. Chodzi o to, żeby było podarte. Nie wiem, jak się włącza tę aparaturę. Włączamy i czekamy maksimum pół godziny. Jak jest po hiszpańsku maksimum pół godziny? Maximo 30 minutos. Sprawdzałem, czy mówi, no ale skoro... czy jak twój hiszpański z Kanarów i z Hiszpanii tutaj jest całkowicie zrozumiały? Jest zrozumiały, ale są bardzo duże różnice w słownictwie. Na przykład? Na Kanarach czy w całej Hiszpanii, jeżeli mówimy o basenie, to mamy piscina, a tu mamy alberka. Alberka. Więc różnice są znaczne. Ja wiem, że na Kubie autobus jest guagua. Tak jak na Kanarach. Tak jak na Kanarach, Dokładnie ale tak tutaj jak to słowo nie funkcjonuje. I na Kanarach się to wzięło stąd, że tak się nazywała pierwsza firma, która wypuściła na ulicę autobusy. A proszę. Czyli pamiętajcie, jak będziecie szli na autobus, na Kubie albo na Kanarach, to guagua, a w Meksyku Autobus. autobus. Rozpoczynasz proces czegoś, co Hiszpanie nazwaliby sofrito. No bo różnica jest niewielka. Cebula, czosnek, w Hiszpanii papryka. A tu mamy cebulę, czosnek i pomidory, no i też oliwę. W Meksyku robi się oliwę. Nie Tak. tu, ale w ogóle się robi. Tak, jest produkcja. Czyli co, to się musi podsmażyć na oliwie. Tak, na oliwie. Meksyk generalnie przejął oliwę z Hiszpanii bardziej niż lokalnie tutaj. jest gorąco. Natomiast No, myślę, że będzie ok. Bo tutaj tradycyjny tłuszcz to co, smalec? Smalec. Bardzo dużo używa się smalcu. I powiedz mi, to się powinno zbrązowić, czy tylko tak poddusić?
To się powinno poddusić, bez brązowienia. To się będzie Tutaj- dodawało do zupy niemal na samym końcu. Dokładnie tak. Dobra, no i teraz niech się poddusi. Żadnych przypraw. Żadnych przypraw, tu nie dodajemy żadnych przypraw. Smalec, no i olej dzisiaj. Teraz będziemy całość wykańczać. Ja proponuję, że byśmy to zdjęli. Ja wyjmę piersi, będę je szarpał, jak reksiоszynkę, a ty, gdybyś była łaskawa, zaraz ci oddam garnek, gdybyś była łaskawa, to ostatecznie doprawić. Oczywiście oni to robią dłońmi pewnie, ale trzeba by czekać, aż wszystko wystygnie. Proszę cię bardzo. No, Możemy tu położyć. dobra, kładę tutaj i mów, co będziesz robiła. Do bulionu dodamy teraz te nasze podsmażone pomidory z czosnkiem i z cebulą. Aha. Ale to nasze sofrito to nie jest wszystko, bo jeszcze się dodaje słowo sopa di lima chyba pochodzi właśnie od lemonek. Od lemonek, tak, dokładnie, więc jeszcze przekroimy lemonki. Ile ich Wyciśniemy będziesz je. wciskać? Myślę, że możemy zacząć od 2 na tę ilość. Ta zupa jest dość kwaśna, ja ją jadłem. Tak, jest kwaśna. To jest jej siła, ale jest też bardzo aromatyczna, bo zdaje się, że trzeba to jeszcze doprawić odrobinę cynamonem. Doprawimy cynamonem i doprawimy jeszcze kuminem. Kuminem, czyli kminem rzymskim. I to jeszcze powędruje na gaz. Na Znaczy w chwileczkę. tym wypadku nie na gaz, tylko na prąd. Na mniej więcej 2-3 minuty, prawda? Tak. Że już wszystko przeszło. No dobra. Poszarpałem to naprawdę idealnie. No, łapami byłoby lepiej zawsze, ale staram się być elegancki. Czyli co? Jeszcze 2 minuty? 2 minuty już z dodatkowymi przyprawami. A Będzie wszystko gotowe. podaje się w talerzach właśnie z tym. To są pocięte w paski tortille. One były usmażone, prawda? One były wcześniej podsmażone i potem były wysuszone. Wysuszone. To się nazywa tiritas Tiritas de de tortilla. No i oczywiście będzie cilantro, czyli kolendra. Kolendra. Tyle. No i tyle. Procedura jest taka. Najpierw w talerzu albo też w misce znajduje się bulion, potem do tego dosypuje się tiritas de tortilla, potem kładzie się to poszarpane mięso, następnie listki kolendry, plaster limonki i jeśli ktoś chce trochę ostrego sosu, choć ostry sos jest tutaj niekonieczny, bo to jest raczej zupa łagodna. Tomku, czy to zaspokaja Twoją tęsknotę za rosołem? Jak najbardziej. Bo to jest pewnego rodzaju paradoks, ale piękny paradoks, że w tak gorącym klimacie jada się coś, co raczej nie chłodzi, tylko rozgrzewa. No ale cóż, jedzmy co chcemy, kiedy chcemy, jak chcemy. Dziękuję Wam za zaproszenie. Przepraszam, ja wiem, że to może zabrzmi paradoksalnie, bo normalnie się przeprasza, że się człowiek zasiedział, a ja przepraszam, że mamy naprawdę tylko chwilę dla Was i obiecuję, że następnym razem w Meksyku, a będzie następny raz, będziecie mieli nas dosyć. Zapraszamy. Zapraszamy. prawda? Niech Wasza kaszanka rozwija się pomyślnie. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Obłędna zupa. Obłędna.